media atum along kevang, mate media atum aphan kachehang pen vang pensi chorolo alanglitum aphan. Neli KKCA amaiphu Dhonsing Teron Pongsi. Lake kadokave ta ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum chini pakalo. Lasi neli kaningjeji alam ke lapu helo, non kevangji Volongkom Aji along nelitum ingdeng throk KKCA amahang kethek ketalonji, chesik chedang pon-etlo, lasi apor tebok hetlo. Non kevangji Urmi arni mate Chiti 16 arni abangke itum laso amei arnisi apharman padoponji. Lasi kadokave alam kipudamji abangke hajasimet ilitum a-Karbi akhei abang kopi apotsi ning isi avedet ma, lasi kadokave ta kaningje ke-ong. Lasi nelitum KKCA pen ri tarliplo, kachinidam abangke itum akhei ke arnam arni aphan karkli kaphejo atum jasemet non ke-ong ke karkli kaphejo si ke-ong. Lasi karkli kaphejo pen kachardon dam asapso kachethekdam along abangke itum la hor han arnam aphan panongpo, hala kejun paphrangdun rong pensi karkli paphidun rong asonsi theklong. Lasi non la kurusar atum aphan kachiningri mate kachingrum, kachepangrum abangke lahelo, kurusar atum aphan chiningriji. Karkli kaphejo abangke arnam alam akam ke kurusar atumsi chepathek chepare nangkokji. Lasi hala karkli kaphejo anim abangke lake nim nangkeplang ke arnam nangpaplanglo. Tethoi si phe sitame ilitum akuru atum abang jongsi la nane pute labangso nim abangke lake nim kejoi mandet. Lasi nelitum kurusar amei pen, KKCA pen pudamlo, kurusar avete nim reng un-e, nim le avete jutang jubat reng un-e, lapuson nelitum ri tarlip ponsi longlo. Lapensi methang dokok anim pen jongsi akaprek anim kirimdun rongpo abangke ilitum kechokche asonsi chethekdam long. Athema ilitum along kenangji ason anta do-et. Jutang jubat lun temo, emahang kethek pen ha kesangtet kejut anta itum emena anim rokom pensi keklemdam dokok. Laso amatsi ilitum abang pangvekrang pangvekrangsi ilitum non thekdam longlo kadokave ta. Hajasimet non ove kimi atum abangke aphi-ong nangchinidunde onglo. Kachinidunde alam abangke lapulo, kurusar atum jongsi than kangpaka ke, kurusar atum abang jongsi than pajutje pulo tangte kosonsi kirim thepo, labangso alam ta vangjuilo. Lasi nelitum KKCA amahang patheksi non along along rong rup kadokave dambom chihumri ponbomlo. Itum keklem nangji kedam nangji ason ke arnam kachardom abang chardom pakka nangpo. Lasi karkli kaphejo ahut ke hor abangke arnam aphan pichor nang. Laso aphi abangke ilitum arnam chardomdet abang le ilitum chojun nang. Mate arni kaprek le chojun nang. La arnam kachardom, arni abang chardom pame pen, pinso arlo kadokave ta chardom pame pensi itum chojun nangji ma pusi nelitum mathadam. Lasi itum KKCA kesengdam ke lahelo. Lasi don atum, non la Volongkom Aji along, la non Chiti 16 arni kadokave ta karkli kaphejo arat an itum anim rokom isivet a-Karbi an nangchetongdunpetji aphansi neli ahin, mate neli KKCA amaiphu Dhonsing Teron Pongsi ahin pen chiningri padikhrim. Athema inim ke emethangsi chechinichot. Anim kaprek kaprek te bang anim kaprek kaprek atum ke amena anim si cheklempo. Lasi ilitum ta emethang emena anim dokok, halabangso anim ke ilitum emethang le chematha thete, anut kaprek ke nangmathadundelo, akhei kaprek ke nangmathadundelo. Lasi don atum, non kevangji la Chiti 16 Urmi arni, lake Volongkom Aji along Sports Complex alongsi ilitum mei padoponji. Lasi nanglitum nangchetongdunpetji aphan kadokave aphanta achiningrilo. Lapen thu arni kangsam ta Lunkan Amalin doji. Lunkan Amalin ta ilitum along kethek nainai, Karbi Anglong pen kachethangdun nainai alunsepi lunsepo atum nangcherap nangchetudunsi dak alon padojot pen itum Lunkan ta padoji. Lake mei along ta dobompo, ningkan ta paklangbomji. Lasi nanglitum hadak thang akesung ave. Lapen kecho kejun pusitame se karkli a-ok kechoji ke baji kep ke se karkli ok chopo. Halaso ok kecho along ke ethanvet sitame nanglitum nangkapaphodunji aphan abangsi neli neipho ahin pen ta choningrilo. Lake itum kedo aphan kali. Bang bang akhei le mahaprasad kacheron pasonsi itum Karbi akhei abangke la karkli kaphejo keboi ahin echetvet sitame ba apo pusitame itum arnam amohot lo. La nangkechodunji aphan ta nanglitum apor pen nangchetongdun pusi neli choningrilo. Lasi neli lapu-an ningje dam un-elo. La-an choningrisi kadokave Karbi arat mate karkli kaphejo arat, nilip nihang mate nihang nirep nitur lapen tangte nihang pen pu West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong an sitame nangkedunpetji aphansi choningrilo. Lapen haladak nelitum Karbi Recho aphan chopha ponji. Lapen nangchetongdunpo pusi alangli ta nangchepudunlo. Longri krehini Sarhabi Amei atum anta chopulo, lasi non itum kongchun abangsi labangso ajir abang pachinipo. Lasi neli ahin pen kadokave aphan choningrisi la media atum aphanta chorosi pini media atum aphanta chorosi neli lamthe abang non la-an pajir-ik tanglo. Kardom. Lalo, pu meiphu pen sitame penang ke kopi alam aputhak si pini KKCA tiripi asai hem along pherangke amei kephapon ma pu abangke thanponlo. Lasi ahoklo, Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ingdeng throk arta kechok, ningkan throk arta kechok, ingdeng throk katalon ponji aphansi nelitum pini pherangke amei phapon-iklo, laso aputhak pusi. Lasi nelitum kapachini kangtung abang ke lapu helo. Sai angdeng lake porphai pho lo tangte kurusar atum chesik chedangpo. Porphai pho ra chitim lo tangte doan kebarlo, hadak chukur chotarampo. Lapen porphai throk ra chitim lote se arki ponpo. Sangkur Karbi akhei asomsi ladak kedo-an a-Karbi arat lapen khei suri kedo phrong asomsi aphansi nelitum anam dak rahi hangponpo lapen KKCA do-an ahavar apharman pensi se arki ponpo. Lapen porphai throksi ra achitim lake lang keso kejunlo. Lason thakthaksi lang keso jundet pen tangte nelitum KKCA pen Hemphu keplang asap aphong sitame nelitum porphai nerkep si nelitum chethan ponpo. Lasi laso Hemphu keplang asap aphong kachethan along ke suri isi ra pharo isi ra sirkep ase amen si nelitum kachethanji. Laso kachethanji along kadokave asomsi Karbi la Karbi aron atang, hem angtar, rit angtar, kirim, barithe, bari-e, than, thiri, thengpi, thengso, mate saphong, kepherem, kibut, lahai kadokave kirimbom, ason ason arnam kirimbom atum an akurusar abangke ladak nangchetongdun melo, nang-arjudun melo, netum ahavar ke lason, nelitum ahavar ke lapu, netum ahavar ase amen lason, netum ahavar ke lapuson si kethok keji, aman apeng lason, nim rokom kecho lapu pusta, halaso porphai nerkep apor si laso Hemphu keplang asap aphong kachethan si nelitum chethan ponpo. Laso aphi abangke porphai sirkep lo pote nelitum kachinghon nei Karbi Kurusar Chingrum Amei alama nelitum ingthur ponpo, lake porphai sirkep lo. Laso aphi abangke porphai sirkep aphi abangke kuru karcho dopo. Lodep do, Lunsepi do, Kurupi do, Charhepi do, lapen Kakre do, lasonsi Bamon do, lason Karbi akhei along kuru thekserser do, lun lam, adam asar keklem akurusar, chihut chipur kethek akurusar, lason atum mesen mesen akesar kekri arta ke-ong atum aphan nelitum ingvaisi, laso amei along menmen pen chesik sepin pen kuru pula aphan ingvai ponsi, lapen KKCA along kedotang akuru atum aphan ingvai ponsi, karcho amei ta pado ponpo. Laso aphi karcho ketanglo tangte, porphai kre-isi ra chitim lote tamari kecholo. Amo pu meiphu ta thanlo, laso tamari kecholo. Laso aphi abangke porphai isi lo tangte, KKCA havar amei do-an aphan kedeng pon lapen chepachinilo. Nat nat ahavar, pi asangho, koson koson, kopi koson, birta chala, ephrang kopisi klem thek ma lahai alam chethan ponpo. Lapen porphai hini lo pote rat ameipi kedo. Labangso arat ameipi kedoji ke porphai 2, porphai 2 arat ameipi along nelitum KKCA ningkan 5 kechok laso keklem kedam keme pen ajok inut ibaini khei akuru, Karbi akhei akuru, Karbi akhei anim kachinghon akuru atum aphan, khei anim aphan kamatha pen amahang nangpathekji akuru atum aphan, asong japo atum aphan karchu-i do, laso arat ameipi along. Penang an abangphu apun achak kechoksi nim aphan ke kachinghon thek atum aphan ingvai pon lapen archo ponpo. Labangso arat ameipi along nelitum kachopha pon lake manpeng kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM, alangliphansi aluhi sarpo aman pen chopha ponlo. Lapen manpeng aluhi Karbi Recho amo pu alangliphan etlo. Lapen non itum alongri apharman pen kachotoidun 6 ST Parliamentary la Amarsing Tisso akehai MP alangliphan tame itum chopha ponlo. Bidya Sing Engleng, lapen haladak boha nangkechakvek alongri manpeng kedo akehai Madhuram Lekthe, lapen Rupsing Ingti Kathar, Kathar sarpo, sonsi penang an song hamphang pen nim aphan kachinghon, KKCA abidi asar, kiri asar, lapen Langpher angkang along kedo asong asong atum aphan chopha ponlo. Lapen laso kachopha pon nangkok athe abangke lapulo. Kurusar atum aphan don mekar suri atum ta kuru kacharcho, kuru atum kachingrum ahut abangke ahor nangpidunnon, bidi sore nangpidunnon. Netum ta kuru atum ta pirthe adang Karbi akhei anim aron seta pirthe along ansose kapachethangdun thekji aphan netum ta ninghanglo. Ado, kai arni abangke kurusar atum ke adon adon si sena arkli pibomlo. Bongchi arnam nangpupitha puta nangpupilo. Tirim nangdukpitha puta nangdukpilo. Sang nanglangpitha puta nanglangpilo. Lamki, lamphong, barithe, bari-e, ason ason arnam nang-arpipitha, nangchepamepitha, pine sakuri kehang, pine puthe ningde akam, ba kaprek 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 ason suri arnam nang-ardompitha pu along ta kurusar atum nangtum apharman pen, don suri Karbi akhei anim apharman pen netum klempilo. Lasi non abangke kurusar atum det kachingrum along abangke don mekar suri ta ahok lahon netum anim kereng nangji lapen kuru aphan netum ta kacherapdun akenangsot pu isi ajir aroi ason matha pen nangtum kuru along mate Karbi anim keperengji kuru atum kachingrum arni ta nangchetongdunpetpo pusi neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along akongchunbang ahin pen nangchoningri padikrimlo. Karbi akhei arat do-an aphan sitame itum methang anim sining pirthe adang along kiri kesang kapachetangdunji akemang along Volongkom Aji Sport Complex along nangchetongdunpo pusi neli thelo. Ke arni ke pamu pu mei phuda thanelo, pen non lahai asai amo kachesik kachedang kadokave ta netum tanglaplo, lasi ke amei tame netum chesikbomlo. Lapen jasemet pet non kachoro kangtung thu abangke hadak Tirikam amei atumsi kadokave non chepahemphu ponlo, chunbang lake Rongbong Terang, Tirikam amei KKCA, alangli abangke hadak havar amei along non kongchunbanglo, lapen George Ronghang labangke meiphulo, Tirikam amei KKCA Langpher along. Lasi alanglitum kadokave ari asangho atum pen reception committee kedo-an atum pen alanglitum klemdambomlo, keklem nangji kedo, kiri kalang kadokave ta choi-e pen phang pen dolo, tikup temang avepin pen. Lasi hadak than chiri sitame penang ke prekpiklo, than 22. Hini. Oh, 22 an athan si netum arkli ponji lake kechengsi lo. Lason menmen pen lapu along isi alongri isi angkang pen la-an athan karkli pon pu ke avela. Ta non abang dokoklo lake kemepik alamlo. Lasi non ilitum akar inai kaprek kaprek akrong do-o pusi.